Azul. Ttiɛad yid-wen i wass n lḥedd ɣef 7 n tmeddit neɣ 19 heures, imi ad d-tili tedwilt tamezwarut ɣef wadal, adal n ddabex uḍar, ara d-yettilin mkul ddurt, ma yebɣa Rebbi, ideg ad d-yettekki yid-neɣ umeddakel-nneɣ, uḥbib-nneɣ, notre ami, le journaliste, neɣ aneɣmas Racid Ḥamutan. Racid Ḥamutan yesɛan agerruj i icudden ɣer umezruy n la JSK akked waddal, u diɣenni d yiwen uneɣmas dagi di Tizi Wezzu i yettabaɛen kul tilufa. Ma yebɣa Rebbi, akken ad ken-newɛed, ad d-nettuɣal mkul ddurt, d wass n lḥedd ɣef 7 n tmeddit d asawen, anda diɣenni ad tili tagnit anda tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ, u ad d-tawim awal-nwen, s yisteqsiyen ɣef wayen tebɣam icudden ɣer waddal, ɣer la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, amezruy-nnes akked diɣen ar wanda tessaweḍ. Ad yili yid-neɣ Mass Racid Ḥamutan, netta yettabaɛ mliḥ tamsalt, amezruy n la JSK, akked diɣen leqdic-is n tura. Ma yebɣa Rebbi, ad tili, c'est une émission, une nouvelle émission intéressante, ur tettut ara, ass n lḥedd ɣef 7 n tmeddit, d tadwilt tamezwarut ara d-yilin. Ilit di ttiɛad ihi ɣef ass n lḥedd 27 september 2020 neɣ septembre 2020, ɣef 7 n tmeddit dagi ɣur-neɣ, ɣef 8 n tmeddit di tmura nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.